Lub hli dhau los no kuv tau mus tham ib qho plaub nyob rau ib lub zos Hmoob. Peb cov kwv tij Hmoob no phem tiag tiag no cov niam cov txiv na. Qhov no kuv tham rau tus phem thiab tham rau tus uas mus txeeb luag li los ua yus tug na. Qhov no kuv tham xab phob cob coos rau cov neeg zoo li no na. Qhov npa has uas kuv mus tham no na yog npa has ntawm ib khub niam txiv uas yug tau plaub tug me nyuam tab sis mas tsis muaj txoj hmoo, leej txiv cia li tau tag lub neej txoj sia dua ka than han na. Zoo li ntawd, ces thaum tus txiv no nws tau xiam ka than han ntawd ces cov kwv cov tij cov coj niam pog txiv yawg cia li tuaj txeeb tej khoom vaj khoom tsev, txeeb tej liaj tej av tej ntoo yas tag nrho dua tsis muab rau cov nws tus poj niam thiab cov me nyuam no. Kuv mus tham mas nyuaj tiag tiag lawm, lawv tsis nrog yus tham txog kev txog cai li. Lawv siv am naj, siv lub hwj chim, siv lub koob lub npe, siv meej mom los mus hais los mus cav kom yeej xwb. Cav tsis haum ces npav ntes kaw xwb. Cov Hmoob no phem tiag tiag cov niam cov txiv na. Peb cov Hmoob no mas thov kom nej txhob coj tus xeeb ceem los yog tus nij xaim li no na, tsis zoo na. Nej mas nej tham nej khav nej tawv mas tawv tom vaj tom tsev xwb ne, twb tsis tawv rau hauv nom hauv tswv ne. Nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij tuaj tag nrho na, kuv saib tib cov neeg paub tab, tib cov neeg muaj qhuam hub caij tsheb loj zoo nkauj li zoo nkauj, tseem muaj nyiaj tshaj yus zoo nkauj tshaj yus lawm, tab sis tuaj txog tsis yog tham kev tham cai, tsis yog tham kev ncaj ncees, tham kev huab noj huab haus, txeeb luag tej los ua yus tug xwb, npav kaus noj du lug xwb na. Thaum luag tus txiv tsis nyob lawm, ces yus npav lub maib no xwb no mas tseg na peb cov niam cov txiv cov kwv cov tij, sawv daws nej tseg tus nij xaim no na. Thaum luag tseem muaj lub neej txoj sia nyob nej ho tsis ua li no no mas, es tos tsis hnyoo leej txiv tus tseem ceeb hauv lub qhov qhua no tuag kiag xwb ces nej yuav tuaj txeeb luag tej av tej liaj tej teb tej ntoo yas kom tas. Twb muaj ntaub muaj ntawv muaj npai tas dis tawm luag npe tas los yus tseem tuaj muab txeeb, txeeb tsis tau muab khoo kiag ywb kiag cia thiab ntag. Txoj kev phem txoj kev lim hiam no peb cov Hmoob, nej tseg na. Mas kuv muab tham li no qhia nej sawv daws kom paub. Nyob kuv mais na, tsis yog zoo li nej hais ko na. Yus neeg paub tab lawm ces yus tsis xav cav ntau ntau, tham me ntsis tsis haum ces tsum xwb. Yog yuav mus nom mus tswv ces mus xwb. Yog tham tom vaj tom tsev ces nej mas heev li heev. Nej yeej tias nej ua yog xwb, kuv mais tsis tseem ceeb li, qhov nej ua thiaj yog xwb no. No mas kuv tham me me li no, kuv mais na, yeej hais tseeb tseeb na, tsis yog tias tsis hais, hais tseeb tseeb lawm ntag. Yog hais tias khub niam txiv twg yog tus niam tuag tseg tus txiv thiab cov me nyuam los tias tus txiv tuag tseg leej niam thiab cov me nyuam cia khoom vaj khoom tsev sib fab li cas, kuv mais yeej hais tseeb tseeb yog xim xom xab, tsuas muaj cai faib rau leej niam thiab cov me nyuam xwb. Zoo li ntawd na. Xab dawm ntawm tus txiv uas tuag ntawd na, tsuas muaj cai faib rau leej niam thiab cov me nyuam xwb. Yog hais tias leej txiv tuag es tsis muaj cov me nyuam no mas, tus txiv uas tuag ntawd nws niam nws txiv cov kwv cov tij thiaj muaj xuaj hab los mus hab nws cov mus los tias cov xab ntawd raws li qhab tos khoom kuv mais kam no cia. Zoo li ntawd na, mas kom nej nkag siab li no. Ces kuv mais twb hais tseeb tseeb ne, xab dawm ntawm tus txiv no ces muaj plaub xuaj, peb xuaj plaub ntawd ces muab rau cov me nyuam sib faib ne, qhov no xab dawm. Ib xuaj ntawm ntawd ces mam li tso leej niam muaj xiv xwb thoj, xab phob xab dawm. Ho xim xom xeeb xaab, xim xom xaab no ces yuav tsum muab npeej kheej, ib kheej rau leej niam uas tseem muaj txoj sia nyob, ib kheej rau cov me nyuam coj los mus sib faib pes phuj xab mawm kas. Qhov no kuv mais yeej hais tseeb tseeb li no. Nej yog cov kwv cov tij niam pog txiv yawg, nej twb tsis nrog lawv nyob, nej tsis nrog lawv khwv, nej tsis muaj xiv ces lawv mus nrog lawv txeeb los yog lawv muaj me nyuam lawm ces nej ces tag xiv 100 feem pua. Kuv mais sau tseeb heev na. Yog tsis muaj me nyuam lawm nej muaj xiv los mus xwb thoj raws li tej laj xais taab xais khuam ntawd nws zoo li ntawd na. Lawv vaaj tus niam tus txiv uas nws tau tuag tseg ib tug cia. No mas li qhov nej hais tias, tus no yog peb kwv peb tij, peb me tub me nyuam tuag lawm ces peb qob kom tas ntag, tej ntaub tej ntawv no los tsis xom cai li, tej liaj tej teb no tseem muaj ntawv av tsis muaj ntawv av li peb qob kom tas li ntag, tsam tus nyab yuav muab pus coj mus ua neej tshiab ces peb tsis tau dab tsi ces qob kom tag nrho, tsheb cav tsheb loj los muab kab ces cia kom tag, loj xov caij mus cia tom tsev tag nrho. Nej ua no mas tsis yog. Nej tsis muaj xiv nyob hauv no, nej ceev faj tsam peb nej mag foob na, qhab dim a nyas. Nej tsis muaj xiv ces ua li no na cov kwv cov tij na. No mas nej tus xeeb ceem no nej siv li no mas nej siv tau rau tus tsuas xwb os. Nej ntsib cov ntse ces nej paub tab na cov niam cov txiv na, nej tseb na txoj kev no na. Nws tsis yog neeg yuav ua na, kuv mam tsis a nub nyaj rau nej ua tej no na. Kom nej paub li no na. Es nej sim xav hais tias yog hais tias ib hnub twg na, yog hais tias koj tuag kiag na, tshuav poj niam me nyuam nyob, luag ua li no rau koj tsev neeg, koj poj niam me nyuam, es yog koj paub koj puas zoo siab? Vaj tse txeeb lawm tag nrho ntoo yas txog peb plaub txhiab tsob, txeeb du lug tsis pub lawv hlais los ib kis nyiaj los tsis tau. Es koj cov poj niam me nyuam yuav noj dab tsi? Kom nej nco ntsoov li no. Tsis qhuas ua tej no na, nej tsis qhuas yuav mus txeeb, nej yog kwv yog tij yog cov coj xwb nej tsis qhuas txeeb. Nej muaj nej li lawm, niam pog txiv yawg muaj niam pog txiv yawg li lawm. Nej tus tub tus nyab no nws muaj nws lub neej lawm. Mas nej tseb nej tus niv xais no na peb cov Hmoob, ua cas yuav mus phem ua luaj li na. Nej ntse npaum ko keej npaum ko tab sis thaum muaj plaub muaj ntug me, mus txog nom txog tswv, mus rau cov nab thib tam luaj, mus rau hauv xam no ces nej ho tsis muaj peev xwm mus tham na. Es nej tsis muaj peev xwm mus xub nej cov qhab dim mas, es nej ntse ntse na cov Hmoob. Ces kuv tham me me no ua npua hiam na, kom nej nkag siab na cov niam cov txiv na. Es txij no mus los nej txhob coj tus niv xais li no lawm, nej tau paub nej tus niv xais. Yam twg tsis yog yus li ces yus tsis txhob yuav na. Lawv muaj lawv lub neej lawm ces lawv tej poj niam me nyuam lawv sib faib lawv, kuv mas hais li cas ces mus li ntawd xwb, es txhob mus txeeb lawv li na. Qhov no kuv tham ua kev paub kev kawm rau peb sawv daws kom tau paub tias txhob ua li no. Yog nej muaj cov niam cov txiv uas mus coj li no rau lwm lub qhauj qhuam ces nej tuaj thiab na, txhob cia lawv ua li no na. Qhov no yog qhov tsis yog na. Ces kuv nyob ntawm hoob kas thiab ces tsis tshua zoo tham ces kuv tham me me no ua npua hiam thiab ua kev paub kev kawm rau nej sawv daws xwb. Vam thiab cia siab tias kuv qhov video no yuav qhia me me rau nej kom nej paub es nej txhob mus coj lub siab tias coj tus niv xais li no lawm, yam qhuas hloov los hloov thiab na. Peb ua neeg nyob lub ntiaj teb no muaj kuab maim na, muaj nom muaj tswv, es nej yuav tsum paub ntshai tias muaj kuab maim thiab, yam qhuas ua mas ua, yam tsis qhuas ua txhob ua na. Hloov na, hloov niv xais na. Peb cov Hmoob uas tseem coj tus niv xais qub qub no na, hloov na. Teb chaws vam meej lawm peb mus raws kev vam meej. Txoj cai hais li cas peb yuav li ntawd xwb. Peb yog cov coj noj coj ua, yog niam yog txiv lawm, peb tsis txhob ua yuav peb lub siab, peb ua yuav li teb li chaw. Teb chaws mus li cas peb ua li ntawd, nom tswv mus li cas peb mus raws neu tham nom tswv, kuab maim mus li cas peb caum mus li ntawd xwb. Qhov twg qhuas ua mas ua, qhov twg tsis qhuas mas txhob ua. Es peb coj ncaj na cov niam cov txiv na, coj ncaj na. Ces hnub no kuv tham li no xwb na. Qhov kuv tham no los tsis tau noj leej twg nkauj tuav leej twg npe thiab muab tham ua kev paub kev kawm rau sawv daws kom tias txhob coj, tsis hais cov Hmoob nyob lub zos twg teb chaws twg los xij txhob coj li no na.